Makkeda wedding ga yassekke saroi cedde ko panitiaki. Idi lao melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi. Engka dalele uruntu sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu na itawari. De teddengi baraka'na itu. Itu nakkeda nengka tau massekkekengngi tigerro'na, marejji to tu dalle'na. Iya nengka tau de nassekkekengngi tigerro'na itai, tuli malomo tu anrena. Iya, iyanatu, iya riaseng lempu. Iya nengka tau maka sekke, paka tau makko tu, melo yala bata tanana cedde moi lau, oh, kaddi paga. De sisenna melo, onro to na wata tana leko-leko. Maka keddi, tapi melo mui molai. Engka onna ro pakkutana tama, ko Pak Bahar peta. Makkeda misalna melliki sapi, sukku degaga caca'na, degaga ganna. Tapi sisenna ipanoi, luppa. Polo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kita hormati bersama, alena to malebbita Bapak Camat Kecamatan Watang Sidenreng, serta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi, bulan ini adalah bulan Zulqa'dah. Sebenarnya bulan Zulqa'dah itu kita dianjurkan banyak berpuasa sunnah. Jadi, makanja ko megai puasata okka uleng Zulqa'dah. Jadi, Zulqa'dah dan Zulhijjah, kemudian Muharram, itu adalah bulan yang naanjurkangi Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro passidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko ki bulan Zulqa'dah. Iya tonaro kapang ampai tomatoatta riolo nasengngi uleng Zulqa'dah itu leccipi. Kan gitu. Jadi, de tu namelo mappabbotting ko uleng Zulqa'dah. Saba nasengngi uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah, namelo toi solori. Labai pammekkai, melo si pasipulungeng dini pake makkaroba. Sehingga nasengngi makkeda macipi nasaba mega mei ongkosoki. Sehingga nasengngi makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbotting ko, tapi de tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulqa'dah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sana Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulqa'dah, napa Zulhijjah. Nakko dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab Ramalangi nalao istirahat. Depa nasempa ko kui Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tauwe. Nah, nasaba kui uleng Zulhijjah tu akkarobangngi. Jadi usahakangngi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Ta'ala tu. Itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memetti lettu pahalana karoba itu, nasaba makkedai Nabitta, iyako igere iyatu sapingnge, Depa nalettu darana okko tanae mitti, lettu'ni appalanna. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik mi nalettu na pahalana. Makanya itu, Pak, gere, ko memang gere karoban, biasa nataro pisona okko yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso okko yawana alonna sapingnge. Ya aja na tuli akkatenni. Ko purani iripu sapingnge, tale ro pisoe tapalenna, iyaro piso melo ipake maggere, palenna okko yawana alonna olokoloe. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Disebut namanya. Kemudian, ipalenna ni ero, nappa yala pisoe, nappa yaggereseng. Itu disunnahkan meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja na tuli akkatenni ero pisoe makkoe. Makkedai to panrita itu, usahakan ya aja nitai sapingnge iyaro anu melo umpake maggere. Apalagi engka to tu iman nasa piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu natte to tu nabitta, laipita sapingnge, laigere sibawanna okko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda ipatettongi sapingnge nappa maggere ki okko, nappa nita sapi sibanna igere, de tu nawedding. Natteang nabitta, makkeda nabitta aja musessa akkadua olokoloe. Mugereni muselangi toni. Ah, iyaro. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja umpa sideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko tau maggere, makanja ki pakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki maggere, angka to yang kedua, rippu manessisangi jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya koro sicawekangnge suro maneng kada rippu maneng jolo, paliu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura irippungnge, nappa ka mappamula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tetto sibawanna nappa engka igere, wai, naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi pisokko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu, itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah, sekaligus dega cau sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkulleangengi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa manamo ase kapa tau koe? Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Iya. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasambara tau pigaui. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa yabbagiang. Tuh, iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi beto manrei. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gerei, yabbagianni. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko 100 kilo daging, timbangi. Talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu. Sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagianna. Jadi siddi bagian untuk passidekka, yako passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tania je tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tania selleng, tolotang. Wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tania passidekka. Toh. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu ipassu ko hadiah, wedding kira lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka nukku meka bawang, meka malingi daging, de namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka sara'na. Engka dua karoba de niala itu. Ya, bagaimana mi? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana mi? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana. Tidak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala, tabbagiang maneng. Iyami ko takko pura tabberenna talokko ro bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore, de namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkada, wah, iya mo dagikku mo, iya nanasuangangae de nawedding de. Iyami nasala ko majjanciki, kada bani lo bolau matu pulo manre okoro, itu jadi masalah. Ya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampue. Makanja ko siddi saping, seddi ditta. Makanja, ko tullei, ko mampu, itu sogie. Tapi, iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkada, "Oi, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli." De, makanja ko mega-egai. Nasaba iyatu karobae idi, okko itu pahalana bulunna sapingnge. Makkada berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddimi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-bulunna ko ciddi sapi ne ko 10. Kan pasti mega 10 e kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iyedi tau sogi, iyanna mo ade e namampu pitu aseng, tania pitu tau, pitu mi aseng. Siddie saping. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi bara'na makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Ah, taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Ah, sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, sempajang lima wettu fardu ain, wajib untuk kita. Iya ko de tajamai, madosaki. Dega yaseng ijamang, degaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau okko tu massempajang, dena to madosa. Tapi iya ko degaga tau massempajangnge to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, naiya fardu ainne. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko deni jama, idimi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. Deni pabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, pole okko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Ah, makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna. Ilebbirengngi massempajang to mate, bene massempajang cadiddie untuk sholat fardu. Nasaba liwa eganna pahalana itu. Weh, pahala pe tu. Pasiaga ko 500, misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong ro. Itu kere. Jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yunda tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkada, "Pada yundangi laoki bolana yanu matei." Aja. Akkada bawanni disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan, diinformasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iyami ko mappabbottingi tae, aja taloko de niundangi. Aja taloko de niundangi. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka meto tu toko napake hukum mutlak. Dena loko de undanganna. Iya. Makana sitongenna wedding matoje ro yumungka kapang okko masigi e diko engka tau mappabbotting ko kampong. Akkibuang banni undangan kada pada yundangi lao bolana yanu mappabbottingi loki millau doangengngi anakna mammagi-magi na nangka manjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena namadosa teko, dena nawettuangenna, dena gaga hukum kennai ko laowi nasaba yundanni. Tapi iya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Iya, tennia sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Nggih. Jadi, de tu namagampang. Iyatu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iyatu ampai, iyamitu icoki maraja ko tu ampello'e, tu ampello'e biasa undangan. Mohon doa restu. Iyatu icoki maraja, de nantu takkada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettunna Nabitta, sahaba'e, de tu gaga yaseng makkada solo de gaga. Diundang untuk mendoakan. Nah, iya. Jadi, iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko degana soloreng tauwe. Maja nyawata ko solo tena 2000 rupiah. Akkeda wenjo na tau solo 2000 rupiah. Iya aja nasaba memang engka yoki okko tu makkeda mohon doa restu. Yo poko dina memang te taharapkan. Tauki memang ni okoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, iyo poko yunda bami ya datang mendoakan. Ah, iya. Apa ya makkokkoe wita pede modern ni, Pak. Pak siapa engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jaji undangan WA, engkana nomor rekeningna koro. Engka nomor rekeningna, bettuanna ko de mulo, transfer i lokko. Itu, engkana, dua tellu ni ro undangan tama lolo nomor rekening, dakua, malessani. Jadi, mammulani berubah. Kemudian, saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya je tu karobae, iyaro nabitta, nappagguruangeng mettoi, nasaba iya tu nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania saping, ah. Tania saping. Taddua bembe nagere, nanjur kami nabitta untuk karobai tu sapi, unta, kambing, domba. Silempu ikang iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, siaccureng maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi ero nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacoco ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, iyako sapi ka pitu. Ah, makanya ero nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, iya aga naseng nabitta. Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro nabitta ko maggere karoba, apa alena gerei. Makanja metti tu karobai ku idi gerei. Tapi narekko iyaro karobae idi tungkeri. Kan makkiro. Apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassidde sapi, Pu Ima banna moleng. Iya, aleni Pu Ima nalena gerei. Ah, iya. Cuma upasengi naharangengi pangulutta Imam Tasyafi, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa nalengi imangnge ulunna, ulunna di. Kada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, harang itu diharamkan. Iyami ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iyami ko makkedaki saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, de desa kada aga nagoreng Pu Imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi arua sapingnge di? Ka biasa. Bagi ruai. Jaji pitu tau nabagi ruai, nasaba naseng tawana passesse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. Dena wedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punana saping. Tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pemmalengngi, aja na idi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa maccigau, nasa iko napejjamai. Itu dena wedding. Hati-hati ki, ye. Pa engkana okko, engkana dua tellu jamaah laporo ko iya nasoe. Iyaro naseng pajjamae macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappia lokko ronunna, nakatawata idi matu iyaro. Ah, tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana pangapai, makkeda de, aja mabanno. Matu pini alekko passidakka ko meko iko engka memang lekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko e tai untuk iko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murun, mega nataro ta koro mega muala. Iya ko cedde nataro ta, bage-bage ni ero cedde supaya ikhlas si tau malengngi. Pak sitongenna de gaga hak tau ko tu. Nasidakkaimi tu tau e ampa yala. Makkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengngi dagingnge, dagimmu na ba muala, de na wedding. Pokokna iyana pura mubageang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengngi. Iya ko memang lamaneng iya tu to makkaroba natillo bolana passanni, aja takkeda taroi sesa, de. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurbangnge, de tu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki. Idi lao melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sabbu misalna siddi sapi, wedding, wedding. Wedding, karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga ipake, agi gorengngi. Yelliangngi kompe-kompe. Upakomiro iya, upoda memang ni, kadang katu walliang kompe-kompe, walliang, wanongangngi okko biasa waju-waju, pajjamae. Engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda pabbalu sapingnge makkeda, taroni upakurangengngi 50 sabbu, Ustaz, pakurangi 100 sabbu, Pak, karena saya tu patok memang. Engka dallele uruntu, baru saya sadari. Engka dallele uruntu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De taddengi barakka'na itu. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga mewelli lo poda memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malo salai bamani. Harga de na nitawari, bettuanganna de utawari tapi upoda memang kada poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalaini. Apa namo mupodasi ka kada panopi cedde, de na wale pa mabbelle no. Pada memang ni. Manari takkajanna jolo pa bole kakka guluna. Makkeda siaga na je iteppu. Makkeda iko mani. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de utawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi kadang begitu. Nah, cuma idi makoko pabbalu te makalasi. Nateppu jolo kaminang matanre, nappa kada tatawari moi. Namo itawari sitangngana engka mopa nasaro. Itu kan. Jadi masalah memang. Iya. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ita idi jero, mega makoro melli bale. Wah, galak pa mattawa. Naseng alena pakala ko kurangi nasa, wahai, ikan nasempo si. Kan makkiro. Sebenarnya itu ndak ini. Makana tu ara'e liwa caina ku itawari gaganna. Haram, haram, haram. Bettuanganna. Anu haram aja tu muanre ko tuli siggetteppi napa. Apa mabbelle na, mabbelle tono. Makkiro. Jadi aja na to sikkekke. Iko engka agaga me balu lomoyangi. Iyanatu na tomatoatta riolo makanja ladde bahasana. Iyako engka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadako iyako iya memmelli agaga ko seko iya gagae make ubalu seko ulle melliangi. Podanni tauwe. Kada seko me ubalukangi alemu na malo kurang. Iya. Pa engka tu tau iya miko memang elli, wah, maka sempu ya ko memang balu soli paga. Ah, iya tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak, iya tu agamae, Pak, de na mabela pole okko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya. Tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makutane, makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro siddi, iya ko engka agaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na muakkutana. Aja na mutana Ustaz e. Ya, bettuangan aja na mulo sappa Ustaz makkeda cani gare cedde hukunna ya aja na. Na magampang atimu malo kurang. Na sijajiang aku yasengnge lempu. Sijajiang maneng yasengnge lempu. Iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu e kurangengngi litere'na, na tuli makkeda tu atinna sale je iye, tapi tuli engka tiro napassuna makkeda de na mega isaro ko de nakko ae. Wakitu. Jadi engka ko atie de na muki mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nisseng makkeda mabbelle ka iye. Lau belle iye nisseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. Nina riaseng hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. Degare. Iya nangka tau, Pak. Dega tau iya tu tau magagi. Nalai tanana tai ni settu alena makkeda. Ina salah ka je iya, tapi taromi to mewah. Begitu. Iya, de naissettu, naisseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda, iya na malempu na tauwe. Iya na tu nakkeda tau pattasaupu e. Iya sengnge lempu tennia iya tu makkeda yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Sabbinna mi lempu e iya tu. Iya sengnge lempu okko ilalahe. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempu na iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle no tu. Iya ko mubawangi te lao bolana, na mupappesabbi ni lempu e. Iya tu mako tu. Iya na tu nengka tau makkeda ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli elli toi. Masillempui sibawa tigerromu. Iya peko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao muelli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iyanaro yaseng lempu. Iya. Ko pattasaupu, iyanatu nakkeda nengka tau massekkekengngi tigerro'na, marejji to tu dalle'na. Iya nengka tau de nassekkekengngi tigerro'na, itai tuli malomo tu anrena. Iya, iyanatu, iya riaseng lempu. Iya, iya tu itte dompe'na te ni akkeda runna iyanu ni bawa lao bolana, sabbinna mi lempu iya tu, apa iya lempu e pole okku iye. Mekkeda anunna tau iye. Oh, anunna iyanu. Tellona bawai, ipesabbi ni lempu e asenna, ipallebbangi lempu e. Iyo poko, itu anunya. Jadi iyanatu nakkeda tomatoa, agi-agi nacinnai atimmu. Nacinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya itu nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu macinnai. Tapi aja tosi takkeda, wah, macinna siki seddi mabbaine. Apa ini siki? De, lengi ko iyaro. Aja tabawa lokko iro, Pak. Pakkedasi, wah, ustaz e macam makkeda agi-agi cinne pa boleh, ha? Itu. Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre koma itu. Saya begitu, Pak. Terus terang. Iya ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda engka gaga cinne mako de itu makkeda, wanu kapa? Tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu. Iyanatu ampai, iya tu tau mangidangnge. Saya kira itu tau mangidang. Iya. Iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro e pusing to. Makkeda maja na ketannia wettu pona memang repau. Tau liwa napojinna bassoe wettunna de na mangida, sisenna mangida, namo baunna bassoe de to na lemi mauni. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka na cinena de nanrei. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Polokku itu. Iya. Iya nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinnai biasa wettunna mangidang makna iya na de nalliangi. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Nengka anak tuli bebeng elona makkedai ambo'na iya maka kuttu wettunna mangida bainena de nalo malliang iya gaga kong kada cinnai. Makkotu. Iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak, yasei, yasei tu parimmauanna. Naiya komputer e. Magai, iya kongka makkeda misalnya, alliangnga basso okko, Pak, balu basso okko e. Iya ko loki malliangngi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappai ni mau naseng tania. Iya toni mau ni namo de nanrei naseng pabbirini de to wanrei. Maderri ni makkere-kere lawenjo, naparasa-rasa ma lo malliangngi de. Nabaunna memang mi siruntu ni itu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Itu jadi pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak. Iya donna makkeda iya nangka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako konita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu'e ko meloi minnau manu tuli kajili-jili manyili tanna mujeppu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamma tau mitai. Iya. Iya. Iya nangka tau tuli makkali cubu-cubu de na melo ko ita. Na tu ampai kongka gaga subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga yai. Masalah-salah itu. Makkunrai losso lao bottingnge, na mabbobong lampe, nasillakangngi sateo kewana bobonna. Masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iya. Malai banda-banda nawiccangi, nalokkongi limanna, nacipirangi, de napita. Iya. Iya, jadi magi na de namelo konita tauwe. Anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissengngi tauwe, Pak, makkeda. Itu to makkibua e dosa makotu. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Wah, pura si makkalicubu, makkalicubu mosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nangka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Tita iya nangka gaga tuli subu-subu ikalepeki. To? Kemudian yang ketiga, aga, engka tau irugikang. Iya. Iyaro pangaja tellue takkatennia, iya ko makkeda we, iya ko walai, masolangi anu, bara'na. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalu, bali dara, makkototu, makkeda iya ko uteppo iye. Wai lesse i wae lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iyaro. Jaji tania undang-undang ipake, parasamani tu. Mabbali bolaki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, natteppoi nasedde supaya de nella ka wae iya. Tauwe nalabu gaganna, nasai ko mani bawang. Iya tau make tu de. De gaga. Tau de ni lo muiyang oko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega topa galung makkoro, de nameno ola wae galunna. Padahal mari mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasolang, nasajung pole galukku. Iya tau makke tu alena bang metuo. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada miro kongka takkepo tokko tu wiri lalengnge titai makkedai nalawani tau laloiye, nageso'ni otona tauwe iya ko makkie, tatotoiwi ero, talagai, maga, demi supaya tauwe salama'i. Iyanatu tau matu ko suri monri, toli lomoiyang okko Puang Allah Ta'ala. Okko naje lino, ilomoiyang urusanna. Iya nengka gaga naurusu ilomoiyang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiyangi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, paka tau makotu, melo yala bata tanana cedde moi lau, oh, keddi paga. De sisenna melo, onro tona wata tana leko-leko. Maka keddi, tapi melo mui molai. Itu, melo mui molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya, kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata, iya majami illau ko moto makkeda illau, makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolae tauwe de napaja makkeappalang. Iya tu naumae anakta upa ko engkai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tette engka appalangi lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalui galutta ko memmolai, menola bata, darata menola bata aja tabalui. Tawakkapakengi, makkeda wakkapaken yang penting aja ko misalnya makkeda we, Bagi duai. Iya dare'e siwalie talettoi. Talati sesa, anukku talati sesa. Supaya manci watak tane. Ibage-bage dalle'e. Bettuanna ibage-bage pahalae. Oi, makanja. Iya. Iya ko melo polai tana nasaba iyanatu. Make appalang matteru. Makkokkoe makkega tau, Pak, ko mi polai bata galunna, poh, raja paewana nasang aja polai. Sisenna la jaji bata, iya moro nola. Iya, iya, tiasa tau melo mi duppe assele'na. De na melo, pada metu ko to mabbali bola. Nabbua pao, mattakkewe lokko dare'na tauwe. Misalnya mabbali bola ki engka takkena pao tallokko ro tanana tauwe, engka to takkena. Iya ko mabbuai pao tallokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Talai. Nasaba iyaro ure'na jue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tauwe nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturang agama, iya tu mattaneppo ri pallawangenna tanana tauwe tanata, iya tu lari lokko anunna tauwe, anunna tauwe iya tu. Iya lari lokko anutta, anutta, yo pui di sesa, iyaro yolo yukodong okko anunna tauwe. De nalappessangi matoa koro nasena ri jolo yala. Monri pi lokko idi, tau keddi iya tu. Iya. I makkiro. Pada mitu ko subbung. Iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna. Deni illau waena, iyami ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae e dena polokko tu, polokko ro tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tuwe. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Itu wae. Makanya itu wae itu. Iyami ko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus ki melo permisi, nasaba pake ni ongkoso. Iya ko makkedai timpami, namo de tillaui. Halal airnya itu. Iya, iyanatu iya ampai podangi makkedai di ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galong. Hindar-hindari ni ero bangusaha air galong. Pak sitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Ya, iya ko lai bisnis kangi jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, kap lianni. Kemudian air gelas, lianni. Makkeda gurutta mabela barakka'na tu. Jadi tasappa-sappami gare tau mabbukae usaha air galong engka gana decengi. Kadai gurutta de tu narewa modala'na na bangkerro. Itu, iya. Kecuali misalnya makkeda es balo, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas. Itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, de nulle nadecengi te tu, engka motu mupoleang, mupake tongami manre. Iya. Nomor dua tu pasenna gurutta pasensong. Iya, de to tu kata pasensong madeceng. Iya, de gaga. De tu ka pasensong mabbolangi pole asensonna de gaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasensong de gaga tu. Iya. Iya, iya. Magai nasaba makkeda gurutta, siddimi aju isuro tebbangi, minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya. Isunnakeng tae mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolangi bolana te, weddingi tebbang. Atau okko lalengnge nalawai tauwe, weddingi tebbang. Atau meki mabbangung natakko anu, mitebbang, yopo idi itebbang mi balu, itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikine mussangi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma okko limammu, taneng iya tu. Taneng. Saba itu wedding matu manci passidakka itu ampe to matoatta riolo, boy, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna napasialla-alla ko tu. Engka di kaluku natanengi mopi. Yopo nak monri, mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. To matoatta riolo tuli mattaneng katia pone monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iyanatu nakkeda. Iyaro pasenna gurutta. Biasa ro ya, nawasiatka metoka. Iya dua jama-jamanna hindariwi. Iya. Jadi hindariwi. Iya. De usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng gau runtu pasenso madeceng. Makotomi tu. De gaga tu pasenso padahal tuli aju kanja naruntu. Ya, sana tabbana kaju makanja nabalu mi. De maderri de na bola na iya alena massesso. Iya kan kira-kira. Jadi ada hal memang itu yang makanya gurutta mabelai barakka'na nak. Belai barakka. Dicabut barakahnya. Iro dua jama-jama. Tapi aja tosi di takkada madosa ite ko massensongi de. De. Aja takkada ya de. Mabelami barakka. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kadang. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat, Pak. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya. Iya, jadi itu. Dena pada ko padangkang aju, wai sogi ya tuh. Wah, itu sogi itu padangkang gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya tette siaga saya, Pak Bahar. Jam 7.10. Oh iya. Macawe maki. Engka onna ro pakkutana tama, ko Pak Bahar peta. Makkeda misalna melliki sapi, suku degaga cacana, degaga ganna, tapi sisenna ipanoi, luppa, polo, itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungkai peluppai. Iya miko yattungkai peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah tama darurat mi iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppa. Alena mato sajallau banreng, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makuru itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jeronna makkeda iya tu agaga de na waddi yakkarobang nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salang, ko bahasa Baogina to. Salah-salang, yasengnge salah-salang. Keppang, salah-salang iya tu. Buta, salah-salang. Iya ko katarak mi kenne, sapingka tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat iya tu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian pokki, pokki ikko na degaga. Apa iya tu sapi pokki, degaga tau makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salangi. Aja na takkeda demi ga ikkona, iya na tiasa salah-salang. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali mi kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e doccilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu tau panrita, iyanamo arona buta, pokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de maneng nawedding. Nassa maturusi tau panrita, degaga makkeda wedding. Iyami ko pura teddo, engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka tau makkeda na de nasebbo inga nasapingi najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongangi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelleappa, sapi pura ilasa. Wedding. Itu kere. Makalelleang. Iya pura ilasa, natamo ko haddesae, dikabiri asenna. Iya, dikabiri. Itu boleh. Bahkan aga nasa Nabitta, sapi yang sudah dikabiri itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issangi makkeda anu mianre. Makanja ku ilasai. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo daginna tu. Iya, maka romo daginna. Itu me pada daging jonga itu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkada, Nabitta paui makkada yang dikabiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding kagama saping pura ilasa wedding. Iya. Iya mi ronna sabbo ingana napangewangi, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha wedding. Sope da doccilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania sala-salangnge tu itanrami. Engka makkeda de, iyaro ko sope de doccilinna sala-salangngi, iya tu nasa de na sala-sala sope mi. Iyami ko de ga doccilinna na sala-salang. Iya, makkiro. Makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewanna tu tauwe, pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewangenna. To? Sappani jo sukkue, kecuali de na gaga muruntu sukkue, na sapi pura meni taddongka, iyanatu muala, pa engka napalabai. Iya, makkit. Pada mitu ko tanah wakaf, Pak. Bangsanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De nawedding yonroi makkaroba. De nawedding, de nassa karoba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maaga makkoto, wedding. Tapi ya ko khusus wakaf masjid, de nawedding monri makkaroba. Itu Syafi'i. Pada mi ko engka masanna ibangungi masigita. Meki misalna rubai, nairuttung, kipas anginna ilegga. Nappa melo male tauwe, nanu nawakafaka tauwe, jendela anu wakafa mana, de nawedding yala. Lemma bani ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding abbereng ko tauwe, mesti di situ. Iya buko Abu Hanifah nasedde, iya tu ko mulemmai dega gunana. Balu ni nappa muala lino muparewa ipemang. Ko masigi, ega makkiro. Atau engka pesantren macawe aleni ro pesantrengnge supaya lette si pahalana. Okkiro tappake, aja nalo pribadi. Iya, matetta masigi te nala isenna nati lo bolana tanra ngatakeng ora jambangeng. Ai, masalah iya tu. Itu jadi de, gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de, pokokna de nawedding. Ya ko Abu Hanifah wedding. Dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena nipake pa itolai makanja e, iya gaga daripada masola bawa, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan, tapi Abu Hanifah mi palabai. Imam Syafi'i dena palabai. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkada iya ko pura matu mupake palettei lokko yanu de nengka. Kangiko yaleng amanah, makkada ko masigi tu wabbereng. Iya ko mupasui saliwai tanggung jawab memang no. Iyanatu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pendapat di Imam Syafi'i manrasa ko. Ya sumbanganna te nala yanu lao musappareng yanu, pak tenna iyaro waleng, iko maleng iyaro. Nanukku muabbereng, dega. Mapeddi ului. Itu. Tapi ko Abu Hanifah manyameng, wedding mo, yang penting dimanfaatkan. Iyanatu ampai katupatu matu pendapat talolong apa makkada. De nawedding mabbalu-balu ko pakaranganna masigi e. Harang. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pakaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi engka tu, engka kamma matu paccarama tama makkada, "Itu pabbalu-balu ko tu na masigi, haram maneng." Akkarani, "Oh, iya na malasang ustaz iya." Itu, iya makanja tu ko mega pendapat, irissa dia tu tuli mappangewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan, pada nunna Pak Haji ya kan, tanana Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja takkada wakafkangngi hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, engka sikola, engka aga, silahkan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira iyanaro pangolongeng. Engka kami makkutana. Ada to gaga? Oh iya, silakan. Aku pura te maggere ya, hukum nanti maggere, tapi dia le maggere satu, baru dia anu. Oh iya. Makie. Oke. Sebagai salah, dia darah. Iya, begini. Makkada engka tu tau biasa makkada iya ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle saping, manu'na. Yang penting makkarobako. Engka meto pendapat, Pak. Sahabatna Nabitta, bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka uruntu. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nengka tau panrita getta kesimpulan, makkeda sitongenna jero ko hari kurbangi, yang penting maggereko, yang penting mappaddarako. Iya ko depa mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nengka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namongka bembe mu de to muaggere bembe. Pak, masekke ko. Kamakiro. Jadi, Pak, biasa ni jolo alemu gangka na mulle, weh. Iya ko manu miangka, iyanatu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, eppa ajena. Iyanaro bembe sapi, tapi nakkalangi tu tomatoa nasa, dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kang eppani ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya ko isappa, ko engka ko kita hadis. Ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali, dega palabai. Ina iyaro nakkeda bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, aga senna, unta, de nalaba ko manu, tapi ona ya sahabat si de sahabat nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jaji de nasala iya tu tau panrita riolo makkeda, de je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyanatu nengka to tau mahakeka manu nagere. Nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau icera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkeda iya de wisseng ustaz ratuku anak-anak pura moga ya hakekai, ya hakekaki pemang. Ini na hakekai aleta. Peko carana, ya makanja ko mappabotting ita gere saping, tania kan gere akikai nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu mungkangi makkeda, "Wih, Ma, gere akeka ya tu." Ya anu sakku, aja na, de to ni tappa aga ulu'na. Apa iya na tu ko melo tappa ulu'na. Lai gendo de gaga, lai renge pa. De to. Iya. Iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Iya, pengolong bagaimana Pak Barakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.